Pemerintah Kota Banjarmasin wan PT Pelabuhan Indonesia 3 menandatangani kesepahaman tentang sinergi pengembangan kawasan pelabuhan wan menggali potensi bisnis di wilayah Banjarmasin. Salah satu poin MOU itu adalah tentang pemanfaatan lahan pelabuhan di Martapura Lama wan lahan di Barito Hilir Trisakti, Banjarmasin Barat. Pemerintah Kota Banjarmasin wan PT Pelabuhan Indonesia 3 Persero menandatangani kesepahaman tentang sinergi pengembangan kawasan pelabuhan wan menggali potensi bisnis di wilayah Banjarmasin. Kesepahaman nang ditandatangani Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Chief Executive Officer PT Pelabuhan Indonesia 3 Regional Kalimantan Boy Robianto disaksikan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah di Rumah Dinas CO Pelindo 3 jelang tengah hari Senin 15 Juli 2019. Salah satu poin MOU itu adalah tentang pemanfaatan lahan pelabuhan di Martapura Lama wan lahan di Barito Hilir Trisakti, Banjarmasin Barat. Sedangkan maksud dilaksanakannya MOU ini adalah untuk dijadikan pedoman pelaksanaan kerja sama wan sinergi pengembangan kawasan pelabuhan serta menggali potensi bisnis di wilayah Banjarmasin. Tujuannya untuk menciptakan hubungan nang sinergis wan mewujudkan pemberdayaan, kemandirian wan peningkatan pendapatan asli daerah, pertumbuhan ekonomi daerah wan nasional. Selain itu, agar terjadi peningkatan kinerja melalui pengembangan pelabuhan di wilayah Banjarmasin dengan prinsip saling menguntungkan dalam memanfaatkan potensi yang dimiliki oleh seberataan pihak. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina memadahkan, Pemko Banjarmasin berusaha untuk terus membuka diri wan bersinergi dengan sabarataan pihak, terutama pihak nang berada di Banjarmasin, salah satunya adalah PT Pelabuhan Indonesia 3. Warga Banjarmasin, ujar politisi PKS ini, harus bangga karena mempunyai pelabuhan laut nang menjorok ke sungai. Ibnu Sina pun berharap dengan adanya MOU ini maka ke depannya akan bermanfaat baik untuk arus barang wan jasa, jua untuk pergerakan ekonomi Provinsi Kalimantan Selatan khususnya Banjarmasin.